Oke teman-teman, di video ini aku bakal kasih tahu cara membuat sound Google kayak gini yang lagi viral. Tutorialnya singkat banget, jadi tonton sampai akhir ya. Jangan lupa subscribe. Oi. Oke, di sini kita masuk aja langsung ke Google atau ke Safari yang ada di handphone kalian. Kemudian kita ketik sound of text. Nah, di sini pilih yang paling atas. Kemudian di teksnya kalian tulis yang mau dijadikan sound atau voice-nya. Nah, setelah itu voice-nya kita ganti atau rubah ke Indonesia. Submit, kita tunggu hasilnya. Play dulu. Follow aku dong. Follow aku dong. Nah, setelah itu teman-teman bisa langsung download dan bisa langsung dipakai. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.